Charwdi, charwdi. Tapka. Hello everyone, welcome back to my channel. Hingke naitongdi tinini vlog haino hai. Dekho, naidi, phung jora o tama khlai tong bo. Kaham khe nukjakliya. Gas khai di omo tama. Mai se kho ang. Tongmaliya. Ani khoroksa student ni buma rwphaio. Mane ang bono sajak ta. Borokni parao khe thaisrem tongo ta hingke. Ano kisa thaisrem khagwi rwphai di hinwi samani. Koi koi ni rwphai di kha. Thaisrem chagana. Chai phunuknai norokno. Edekno. Thogo. देखो इस लड़की को अभी क्या कर रहा है। औरत, औरत, not लड़की। हर लड़की नो औरत जा। ये लड़की। ये लड़की बहुत। वो लड़की बहुत अच्छी। Ko. Tam khlai nai tong reels video. You say you need your space, then pull me close. I read your silence louder than most. One day you're warm, the next day you're cold. Got me second guessing what I already know. I give you love, but you ration yours, but you ration yours. You open up just to close the door. Chana nai tongo tabuk. Wngkha biryani, ani favorite dum biryani. Suajan aro tak tugui charwnai nai tongmani. Charwdi, charwdi. Tapka. Thogo emni sina. Sabjan ano tugui charo. Bini face ta phunukdi hino ta. Ani bwrwi kwtal eba. Tai masa tabuk namani. Puila rikhe tugui rogwi chariya. Tabuk na ani girlfriend khe tugui charo naidi. O ang pura sar hinsi. First class. Thoka. Nwng tamoni bagwi ha nai tong oro? Dali la phaigo ka. Ha? Dali la phaigo ko interview na. Dali la. Dali la dam khamu interview na na nai. Modu, modu. Reporter si ang. Hingke nwng tamo khlai tong oro? Sairi jora o. Mogo ha da. Tam khainani. Nok lepenani ya. Hingke? Khum kainani. Tamo khum kainani? Lili. Tamo lili kokborok bai sadi. Poddo. Poddo Kumar de. Hingke? Tebo tabuk oro rwnai tana. चलो, दिखाती हूँ process. Chalo. Habo kwrwi. Hingke nailai ano bini khum ni habo pura rwnai tabuk. Bini lili no. Lili. Hingke bini lili nailai gana. Ebo joto bo kaimani. Tamo sin kamani mase pogwi tha. Aloe vera. Ha, aloe vera. Yang khe tam khum. Ebo khe? Abo Bengali bo si sio. Suk jaga sikono konok na hai de abo. Abai khe. Abo khe jaga kotor sina abo dikha da. Suk jaga sikono ya abo. Abai khe sao. Gamlang kotor rok se nangnai abo. Gamlang kotor nangnai. Aro ni hai. Khana bazar o sma thangya. Khana gamlang kotor pai tek ma. Khana bazar din sini abo. Hingke omono gamla kotor rwdi. Hingke se ko kwpulai teibo tornai bwle he diba? Kormong thang. Jaga maya ni bagwi se. Tormiya. Ibo mui pukhri rogo siklo. Amo kotor jaga nango. Nwng bono jaga ri kusunai de. Hai khe hano rwi rwnai de. Ang gamla kotor ma pai. Gamla kotor pai. Kotor pai asa. Ang khe gorom nangmani sak sak body phunukjak. Tini betala no gorom rwkha. Satung phaikha tini le, tini abo satung phaijak. Gorom nangmani tabuk bo khum kaibai khe tuku lainai. Tuku naidi. Chini yang khe mai bor paiya kho, baksa bor paikha. Ayang bor kha. Ei bo khe chini kheto rok. Wngkha chini ali. Chini khe boiya kho. Ali buini se ulo khiklai kha ni bagwi kheto mai ma boiya kho ta phano. O abo rok khe buini khwna rogo boran ta o. Chini khe bornani deri tongkho. Yang bo bor paiya kho. O bor kha, bor kha. Ayang rogo mai bor kha. Sairing naithokma wngwi tongkha. Paikha de hingkha. Hindi, thanglai ma khana. Tuku sinai, tuku man chakha. Betla no gorom nangkha. Ang tak bai dui bar tuku nai. Ang tak bai khe char bai. Gorom ni jala. Ibo le tamo kormo hai wng thangma nai. Obo kisa lori kha. Lori ya. Twi pek pek. Twi ma khibna. Wngkha nai bini khum. Abo thwina nai tongkha. Obar twi wngkha ta. Twi kosok wngwi thangkha hingkhe. Twi si nokhorliya. Bisingo yarung sokna naikha ta. Oke, bikhe hamkha ko, twi masa kha. Twi, bikhe twi thana nango ta. Twi ma. Twi khibi hingkhe abo twi hamya diba sogwi thango ta. Sogwi thangkhe hamya wngnai ta. Twi hamya tola thang sini na. Di abai khe sao ta, saka o se tanki kotor khe kaisa khlai ne, oro nini lili kaina se kai di hinwi.